zikomo kwambiri. Ine ndine Jack Joe. Nabweranso na lesson ya mchinyanja. Pa nthawi zino tizaona mwamene bagejera mahosi kapena mwamene bakilinira mahosi pa chizungu. So tiye tione pamene vichitika. Okay. So hapa tizambira grooming up Mia. Huyu ni Mia. Zina yake ni Mia. Akuti zina ya hosi hii ni Mia. Mia. So for grooming timagwira head collar. We gwira so. Then tayamba grooming. Mugwira so. Yeah, tigwira so. Then tayamba grooming like this. So. Chini rumai. Gwira bwino. Tayamba grooming so. Wewe sasa muona nini mahosi yako? Chibe mama na zai. Grooming so. Ndio gero chaka peki zo. Grooming avonze so. So kumuchinyanja timakamba kuti kugeja. So ihosi baigeja muchinyanja. So tieni tionesese bochiti. Tieni kumbali ina. Oh, so cool. Okay. Ndwanga hosi. Ndema mana. Then tikasiliza tumezinga katao. Wezinga kanyula. Kanyula. Yamba kupukuta. Yamba kupukuta bwino. Kupukuta na mumenso bwino tachosa mantongo yonse. Josh, help me with the hoof kick. So, tikasiliza kugeja. Tichita hoof kick na manje. Tumambira kugwira. Iyo ndiyo chani manje. Kilina ma hoofs nendo mukati. Kuyakinya kuchosa madoti. Kuchosa manure. Mumagwira manure na madoti. Na madoti. So nikuyachosa yose pamoja. So timambira kugwira pa mkosi so. Kugwira. Tabwera so. Then tagwira napo. Then hosi manya mulaeka kwenda. Imaziba kuti apa manje hapa bafuno ni kilini bafuno ni suka. Then tahamba so. Well, I have found some things playing before more fantasy. Takiri na vonse hivi. What? That's the horseshoe? Takiri na manyoya yangu. Na hivi Joshua angachoseko ai. Zabua choso kwa other side. Uchoseko nayo madoti ai. Yazi wa madoti. Nayo uchosako madoti hapa tuone. I'm not going behind it. Show you. I'm just mango Florida scrubbing out. Bwera other side. Bwere kuno. Tieni kumbali inango huku. Mwamene timachikira. Oyo muvendezeni. Josh, timambira kugwira pa mkosi so. Kugwira so. Then wabwera kukwenda oku. Then hosi nyamula yeka kwenda. What am I going to do to clean the horse? So why too much taso? How am I going to clean
Yamaola mendo. Nchifukwa ni chani mumachosa madoti ya. Chifukwa ni chani? Pantu mendo yamaola ngati sichosa. Oh. It's okay, I can wash my hands. So vikapaka hapa ni chani chimankala manje. Mankala paka madoti. madoti yakapaka hapa. Mabakteria tuambo nkala mkati umu tuwana nga mahofu ya mendo. So hosi ngalemale ngankalelema. Okay. Hosi ikwanisa kulemala nomboka ngiwa kuyenda. Ngati si waikilina swachosa madoti ya. Okay. So na mendo yakumbuyo na kweve mozi tagwira soku mpaka tumambirira apa tagwira huko then taboya tagwirako kumuchira huko then osima nyamula yeka kwenda then kanyamula tumachita so then takirina tabwera nao kwa side tumapitira kumbuyo kwa mendo mpitira kusogolo ya pitira kusogolo kwa mendo then now hapa nao kutabwera so chabe then hosi nyamula kwendo then tifa kapo so hapa nishikwasira mwakilina. hapa nishikwasira takilina manje hosi Ndima mene mukilinira hosi yose so chama mimi tumakilinira hosi hapa manje ngaipeleke manje pedeki kwenda kuja mauzo. So inezina sina izibe ini zina yanga ndine Samuel siniziva naye ni zina yanga ini ndine Jack Joe mungana kambakali yayi so ndine yamikira kwambiri potilandira kuti tichite itenga wa muchinyanja owona pa mahosi ndiso yamikira kwambiri zikomo kwambiri.